Mathais tshooj 24. Lub tuam tsev yuav puas tsuaj. Thaum Yexus tab tom tawm ntawm lub tuam tsev mus, nws cov thwj tim txawm taw tes kom Yexus saib tej tsev uas nyob ib ncig lub tuam tsev. Yexus hais tias, Yog tiag, nej twb pom tej tsev no lawm, tiam sis kuv qhia tseeb rau nej hais tias, tej pob zeb uas muab sib dhos ua ke ntawd, txhua lub yuav pluam nyias nyob nyias tas huv tib si. Kev txom nyem thiab kev tsim txom thaum lub ntiaj teb yuav kawg. Thaum Yexus nyob pem lub roob txiv ntoo roj, nws cov thwj tim los cuag nws twj ywm thiab nug hais tias, Thov koj qhia rau peb saib thaum twg mam li muaj tej no, thiab yuav muaj yam twg qhia rau peb paub hais tias twb txog lub sij hawm uas koj yuav los thiab lub ntiaj teb yuav kawg. Yexus teb hais tias, Nej yuav tsum ceev faj, tsis txhob pub leej twg dag ntxias tau nej yuam kev. Yuav muaj ntau leej tuav kuv lub npe dag ntxias nej hais tias, Kuv yog tus Mexiyas, thiab lawv yuav dag ntxias ntau leej yuam kev. Nej yuav hnov suab ntaj suab riam nyob ze nej, thiab nej yuav hnov tej teb chaws uas nyob deb ua tsov ua rog. Nej tsis txhob poob siab, yeej yuav xub muaj tej ntawd, tiam sis tej ntawd tsis tau qhia hais tias twb txog lub sij hawm ntiaj teb kawg lawm. Ib lub teb chaws yuav sawv tawm tsam ib lub teb chaws, thiab ib haiv neeg yuav sawv tawm tsam ib haiv neeg. Yuav muaj kev tshaib kev nqhis, thiab av yuav qeeg txhua qhov. Tej ntawd zoo ib yam li tus poj niam uas nyuam qhuav pib mob plab yuav yug me nyuam. Thaum ntawd yuav muaj neeg ntes nej coj mus tsim txom thiab muab nej tua pov tseg. Txhua haiv neeg yuav ntxub nej, vim nej yog cov uas ntseeg kuv. Lub sij hawm ntawd yuav muaj ntau leej tso kev ntseeg tseg. Lawv ib leeg yuav ntxeev siab rau ib leeg, thiab ib leeg yuav ntxub ib leeg. Yuav muaj cov cev lus cuav coob leej dag ntxias kom nej coob leej yuam kev. Thaum tej kev phem huam loj heev, sawv daws yuav tsis txawj sib hlub lawm. Tiam sis tus uas ua siab ntev mus txog hnub kawg, tus ntawd yuav dim. Thaum muaj neeg mus qhia txoj moo zoo uas hais txog ntuj ceeb tsheej mus thoob qab ntuj thiab ua tim khawv rau txhua haiv neeg paub lawm, ces thaum ntawd twb yuav txog lub sij hawm kawg. Yam uas phem kawg nkaus. Nej yuav pom luag muab yam uas phem kawg nkaus tso rau hauv qhov chaw dawb huv, raws li Daniyees tus uas cev Vajtswv lus tau hais tseg lawm. Tus uas nyeem zaj no, cia li to taub. Thaum ntawd cov neeg uas nyob hauv lub xeev Yudas, cia li khiav mus rau pem tej roob. Tus uas nyob nraum zoov tsis txhob mus nqa ib yam dab tsi hauv tsev. Tus uas nyob tom teb tsis txhob rov los nqa nws lub tsho ntev. Lub sij hawm ntawd tus poj niam uas suab me nyuam thiab cov poj niam uas muaj me nyuam mos noj mis yuav txom nyem kawg li. Nej cia li thov Vajtswv pab kom nej tsis txhob tau khiav lub caij ntuj no lossis hnub Xanpataus, rau qhov lub sij hawm ntawd sawv daws yuav txom nyem kawg nkaus. Txij thaum chiv keeb los txog niaj hnub no, yeej tsis tau muaj kev txom nyem npaum li zaum no, thiab yav tom ntej yuav tsis muaj li zaum no lawm. Tiam sis Vajtswv twb txiav hnub txiav nyoog kom luv lawm. Yog nws tsis ua li ntawd, yeej yuav tsis muaj ib tug dim li. Qhov uas Vajtswv txiav hnub txiav nyoog kom luv li ntawd, yog vim nws hlub haiv neeg uas nws tau xaiv cia lawm. Thaum ntawd yog leej twg hais rau nej hais tias, Nej saib, tus Mexiyas nyob ntawm no, lossis hais tias, Nws nyob tod, los nej tsis txhob ntseeg tus ntawd tej lus, rau qhov yuav muaj tus Mexiyas cuav thiab tej cev lus cuav los ua tej txuj ci tseem ceeb ntxias Vajtswv haiv neeg, saib puas yuav ntxias tau kom lawv yuam kev. Nej yuav tsum nco ntsoov tej lus uas kuv twb qhia rau nej no lawm. Yog leej twg hais rau nej hais tias, Nej saib, nws nyob tom roob moj sab qhua, nej tsis txhob mus saib. Lossis lawv hais tias, Nej saib, nws nkaum ntawm no, nej tsis txhob ntseeg. Rau qhov hnub uas Neeg Leej Tub los yuav zoo ib yam li xob laim tim sab hnub tuaj ci mus txog tim sab hnub poob. Cev tuag nyob qhov twg, dav npoj yuav sau nthwv los rau qhov ntawd. Neeg Leej Tub yuav los. Lub sij hawm uas tej kev txom nyem ntawd dhau lawm, lub hnub yuav tsaus, lub hli yuav tsis ci, tej hnub qub saum ntuj yuav poob los, thiab txhua yam uas muaj hwj chim nyob saum nruab ntug yuav ua zog koog tas huv tib si. Thaum ntawd nej yuav pom ib lub cim tshwm saum nruab ntug qhia hais tias Neeg Leej Tub yuav los. Txhua haiv neeg hauv qab ntuj no yuav quaj nyiav ntsoog qees thaum lawv pom Neeg Leej Tub nrog nws lub tshwj chim uas ci ntsa iab thiab nws lub hwj chim los saum ntuj los. Nws yuav txib nws cov tim tswv tshuab raj tshuab xyu nrov nrov huv. Lawv yuav mus sau cov neeg uas nws xaiv cia lawm txhua nrho plaub ceg kaum ntuj, sab ntuj tim no mus txog sab ntuj tim ub los nyob ua ke. Tsob txiv ncuav pias pib hlav nplooj. Nej saib tsob txiv ncuav pias qhia li cas? thaum nws tej ceg dov ntsuab thiab pib hlav nplooj mos nyoos, nej paub hais tias twb yuav txog lub caij ntuj nag. Ib yam nkaus li ntawd, thaum nej pom tej ntawd, nej yuav paub hais tias nws twb los ze ntawm qhov rooj lawm. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, thaum cov neeg tiam no tseem tuag tsis tau tas, twb xub muaj tej ntawd lawm. Lub ntuj thiab lub ntiaj teb yuav ploj mus, tiam sis kuv tej lus yuav tsis muaj ib los poob li. Tsis muaj leej twg paub hnub thiab lub sij hawm ntawd, tiam sis hnub ntawd thiab lub sij hawm ntawd tsis muaj leej twg paub, txawm yog cov tim tswv ceeb tsheej lossis Neeg Leej Tub los yeej tsis paub li, tsuas yog Leej Txiv tib leeg thiaj paub xwb. Lub sij hawm uas Neeg Leej Tub los yuav zoo ib yam li tej uas tshwm sim rau tiam Nau-es nyob, thaum dej tseem tsis tau los nyab ntiaj teb, sawv daws ua noj ua haus, ua tshoob ua kos, mus txog hnub uas Nau-es nce mus rau hauv lub nkoj, lawv tsis paub mus txog thaum dej los nyab thiab kuav lawv mus tas huv tib si li lawm. Ces thaum Neeg Leej Tub los yuav zoo ib yam li ntawd. Lub sij hawm ntawd muaj ob tug txiv neej ua hauj lwm ua ke tom teb, yuav coj ib tug mus, tseg ib tug cia. Muaj ob tug poj niam zom zeb ua ke, yuav coj ib tug mus, tseg ib tug cia. Nej yuav tsum ceev faj zov tos, rau qhov nej tsis paub lub sij hawm uas nej tus Tswv yuav los. Nej yeej paub hais tias yog tus tswv tsev xub paub hais tias thaum twg tub sab yuav tuaj, nws yeej yuav zov tos tsis pub tub sab los tau hauv nws lub tsev. Yog li ntawd, nej yuav tsum zov tos, rau qhov Neeg Leej Tub yuav los lub sij hawm uas nej tsis ceev faj. Tus tub txib uas ncaj thiab tus uas tsis ncaj. Tus tub txib uas ncaj thiab muaj tswv yim, tus tswv yuav tsa nws ua tus loj uas saib tus tswv cov tub txib, thiab txog thaum sij hawm noj, tus ntawd yuav ua tus faib zaub faib mov rau cov tub txib noj. Thaum tus tswv rov los pom tus tub txib ntawd tab tom ua tej hauj lwm no, ces tus tub txib ntawd yuav tau ntsej muag. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, tus tswv yuav tsa tus tub txib ntawd ua tus saib tus tswv tej qhov txhia chaw. Tiam sis yog tus tub txib uas muaj lub siab phem thiab xav hais tias, tshuav ntev kuv tus tswv mam rov los, ces nws txawm muab cov tub txib ntaus thiab mus nrog cov neeg quav cawv noj haus ua ke. Nws tsis paub hnub twg thiab lub sij hawm twg nws tus tswv yuav los, nws thiaj tsis ceev faj. Tus tswv yuav los muab tus tub txib ntawd hlais ua tej daim thiab muab nws pov mus nrog cov neeg uas ntsej muag ncaj siab nkhaus nyob, lawv yuav quaj tom hniav qawv qhov ntawd.